Relasiona ho públiku balun ne'ebé halo tradusaun dokumentus bom komportamentu husi Tetun ba lian Inglés iha rental selu dolar 5, Diresaun Jerál Servisu Rejistu Notariadu la iha koñesimentu kona-ba ida-ne'e. Deklarasaun ne'e hato'o husi Diretór Jerál Servisu Rejistu Notariadu Agostinho Gonçalves Vieira ba jornalista sira iha Mandarin, Kinta ne'e. Nia dehan la iha koñesimentu kona-ba ida-ne'e, no bandu ona atu halo tradusaun iha liur kuandu selu, se halo gratuitu bele. Tradusaun bele halo iha liur, maibé normalmente fasilita hotu iha laran. Se hakarak tradús iha liur mós la problema, lei la bandu. Nia dehan ema ne'ebé halo tradusaun iha liur tenke lori fali mai iha notariadu hodi halo autentikasaun, sertifika nia dokumentus no nia na'in mak mai asina, tradutór tenke mai asina, hodi hatudu halo juramentu katak nia halo tradusaun tuir orijinál. Terezinha de Deus, STL News.